ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا محمد وبارك. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم، معدن الجود والكرم، منبع العلم والحكم. Mes frères et sœurs en islam, par Allah tabaraka wa ta'ala so fazl wa karam, par Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam so wasila, yer swar, nou ti aprann enn tipe lor Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam so papa, Sayyidina Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Nou ti aprann ki Sayyidina Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ti marye avek Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha dan Madinatul Munawwara. E nou ti aprann ki avan nesans Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, so papa Sayyidina Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ti fini intiqal, ti fini kit dunya, ti fini wafat. Apre ki Sayyidina Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ti fini wafat, ti fini intiqal, ti fini kit dunya, Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha ti kontign res avek so boper, Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, ki dada pou Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha dir nou dernie lanwit ki Allah, so Rasoul, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ti pou pran nesans, ti pou vinn dan dunya, so boper, Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, finn kit li tousel dan lakaz, finn al dan Haram Sharif. Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu finn kit Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha tousel dan lakaz, li finn al dan Haram Sharif aswar. Kifer li finn al dan Haram Sharif? Pou de rezon. Premie rezon, enn moman koumsa, pou enn boper res avek so belfi tousel, li ti paret enn tipe indesan, enn tipe delika. E deziem rezon, Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu finn al dan Haram Sharif pou demann dwa laba. Vedir Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha ti tousel dan lakaz. Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha dir nou, li ti tousel dan lakaz, me li'nn trouv boukou madam pe dibout an lalinn dan so lakaz. Pe fer de lalinn, pe dibout. E finn dir, sa bann madam la, zot ti pe resanble bann madam, bann tifi dan Bani Saad. Bani Saad, se enn tribi dan Makkatul Mukarrama. Sa bann madam la, zot ti pe resanble bann madam, bann tifi dan Bani Saad. Bani Saad, bann tifi la, bann madam la, kouma ete? Finn dir, dan Bani Saad, tou bann tifi, tou bann madam, meg long. Dan sa tribi la, tou bann tifi koumsa, meg long, zot kalite sa. Zot natir koumsa. Zot meg, zot long. Alor, sa bann madam ki ti dan mo lakaz la, zot ti pe resanble bann madam dan Bani Saad. Me selman ti ena de madam ki ti diriz sa bann madam la, ti amenn zot. Boukou madam ti vini, me ti ena de madam ki ti diriz zot. Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha finn rakont ziska la li. Li pa'nn rakont pli divan lor sa size la. Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, apre li finn donn explikasion, kan li finn tande ki so mama ti dir sa, Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn donn explikasion, sa bann madam ki mo mama ti trouve dan lakaz la, se bann madam dan Jannat sa. E sa de madam ki ti diriz zot ti vini la, enn la ladan, Sayyidatina Maryam radiyallahu ta'ala anha, Hazrat Isa alayhi salatu wassalam so mama. E deziem la, Hazrat Asiya radiyallahu ta'ala anha, madam Faraon. Madam Faraon. Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir ki ena kat madam ki Allah tabaraka wa ta'ala finn swazir zot, finn donn zot siperiorite lor tou madam. Finn dir enn ladan, Hazrat Maryam radiyallahu ta'ala anha, ki Koran finn dir, "Wastafaki ala nisa'il alamin." Deziem, Hazrat Asiya radiyallahu ta'ala anha, ki Faraon so madam. Trwaziem, Khadija binte Khuwailid, Hazrat Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so premie madam. E katriem, finn dir Fatima binte Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Katriem, se Hazrat Fatima, tifi Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Sa kat la, Allah tabaraka wa ta'ala finn donn zot siperiorite lor tou madam sa. E dan sa kat la osi finn dir, Hazrat Maryam radiyallahu ta'ala anha, li ti siperyer pou so lepok. Hazrat Asiya radiyallahu ta'ala anha ti siperyer pou so lepok. Hazrat Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha ti siperyer pou so lepok. Hazrat Fatimatuz Zahra radiyallahu ta'ala anha, li siperyer pou tou lepok li. Li siperyer pou tou lepok. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis sharif, finn presize. Le deziem madam la, se Asiya, madam Faraon. Faraon ti kafir. Faraon ti lennmi Hazrat Mousa. Faraon ti dismann. Faraon pa'nn gagn iman. Faraon ti lerwa, Faraon ti diktater. Faraon ki ti pe fer domine ek bann Izrael. Me so madam ti gran momina, mousalman, pakka mousalman. So madam ti ena iman lor Hazrat Mousa alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ki fer finn swazir li, parski li'nn sibir boukou zouloum, boukou persekision avek Faraon lakoz li finn gagn iman lor Hazrat Mousa. Faraon finn persekit li, finn fer domine ar li, finn fer zouloum ar li. Me selman li pa'nn kit so iman. Li'nn res mousalman. Bon, lor sa size la, mo'nn fek fer resorti, zordi size pou enn tipe parey toulede plas. Mo'nn fek fer resorti, fode pa kikenn tir enn move konklizion avek sa. Ki Faraon ti kafir, so madam ti mousalman, vedir enn tifi mousalman, enn madam mousalman, gagn drwa marye avek kafir alor. Dimoun kapav tir sa konklizion la. Mo la mem finn fek dir, me Faraon ti kafir, so madam ti mousalman, e Allah finn swazir madam la. Allah finn kontan madam la. Allah finn donn li siperiorite lor tou bann madam. Me pourtan so misie ti kafir. Vedir enn tifi mousalman, enn madam mousalman, kapav marye avek enn kafir. Enn dimoun kapav tir sa konklizion la. Non. Sa ki nou pe dir la, sa li ti jaiz, li ti permet, ti an drwa dan sa lepok la. Dan shariat Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, dan Rasoulullah so din, sa li haram. Koran kler lor la, "ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولعبد مؤمن خير من مشركة ولو أعجبكم." Pa marye avek enn tifi moushrik. Pe dir bann garson la. Pa marye avek enn garson, avek enn tifi moushrik. "ولأمة مؤمنة خير من مشركة." Mem enn servant ki mousalman, ki moumin, ki ena iman, li boukou pli siperyer ki enn larenn li kafir. Napa al marye avek tifi moushrik. E pou bann tifi finn dir, "ولا تنكحوا المشركين. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم." E finn dir, bann tifi mousalman pa marye avek garson moushrik. Mem enn esklav, mem enn esklav ki mousalman, ki moumin, ki imandar, li boukou pli meyer ki enn lerwa ki li kafir. "ولو أعجبكم", mem li kapav atiran, li kapav pe atir ou. Me vomie sa esklav mousalman, moumin la. Me li pa nou size, sinon mo pa pou al rant dan detay avek sa, me enn ti kiksoz mo pou fer resortir ladan. Tou sa de verse la, kan finn koz pou bann garson, finn dir, "ولا تنكحوا المشركات. ولا تنكحوا المشركات." Finn dir bann garson pa marye avek tifi moushrik. Finn servi lemo "تنكحوا". Finn servi zabar, fatha lor sa te la. Me kan finn adres avek bann tifi, pa'nn servi zabar, fatha lor sa te la. Finn dir, "ولا تنكحوا." Dan la finn dir, "ولا تنكحوا." Dan deziem verse la finn dir, "ولا تنكحوا." Ki diferans ena? "تنكحوا", "تنكحوا", ki diferans ena? Enn la ena zabar, fatha, lot la ena pesh, zamma. Ki diferans ena? Mo pa pou al explik ou gramer arab, mwa. Li pa moman pou al explik ou gramer arab. Dapre gramer arab, kan pe dir "ولا تنكحوا", pe adres ek sa garson la mem la. Pe adres ek garson, pa al marye avek enn tifi moushrik. Pe dir garson la mem la. Pe dir bann garson mousalman, pa al marye avek tifi moushrik. Me kan pe dir "ولا تنكحوا", pe adres ek bann tifi. Pa pe adres zis ek sa bann tifi la. Pe adres avek lasosiete la. "ولا تنكحوا", pe dir bann tifi pa marye, e pe dir lasosiete pa les zot marye. Vedir lasosiete ena enn par de responsabilite pou anpes sa. Lasosiete pa kapav krwaz lebra, gete, pe dir, "Be si tifi la pe anvi marye, mwa ki mo pou fer?" Sa ou travay dan dunia, ou krwaz lebra, ou gete. Ou krwaz lebra, ou gete, ou dir, "Be tifi la pe anvi marye, mwa ki mo pou fer ladan? Kot mo problem ladan, mwa? Mwa ki mo pou kapav fer ladan? Tifi la inn kontan, li pe anvi marye, mwa ki mo pou fer?" Nou finn dir lasosiete ena par de responsabilite. Pa pe dir ou al lager, pa pe dir ou fer brit, me selman omwin kapav fer enn zefor, lasosiete fer enn zefor, esey koz avek tifi la, esey fer li konpran, met li devan so responsabilite, fer li asim so responsabilite, fer li pran konsians ki li enn tifi mousalman, fer li pran konsians ki apel mousalman, ki apel iman, non pli nek krwaz lebra ou gete, ou dir ki mo kapav fer ladan. Lasosiete osi ena enn devwar. Lakoz sa deziem verse la finn dir, "ولا تنكحوا". La premie la finn dir, "ولا تنكحوا". Lasosiete pa kapav krwaz lebra. Parey kouma kan ena ladrog, be, mwa ki mo pou fer ladan? Si sakenn ti kontrol so zanfan, pa ti pou ariv sa, me mwa, mo dan bien, mwa. Mwa, mo bann zanfan pa ladan li. Mwa, kifer mo bizin al fatig mo latet ar sa? Kifer mo bizin al kas mo latet ar sa, mwa? Kot mo problem ladan, mwa? Dan lepase, 20 bann ane avan, 20 bann ane avan. Retourn 20 bann ane avan 87, kan nou ti pe denonse. Lepok ki nou pe expoz lavi, nou pe denonse. 87. Lepok ki pena pandi tou dan Moris. Al mazine 87, kisannla pandi. Kan pe denonse. Boukou fami ti dir sa, boukou dimoun ti pe dir, kot mo problem? Kot mo problem ladan mwa? Apre 20 bann ane, samem bann fami zordi pe plore. Samem bann fami pe plengne, pe dir, pa kone kouma mo zanfan rant ladan. Me sa lepok la, ti dir ou donn koudme, fer enn zefor, anpes sa. Ou ti dir, kot mo problem? Zordi, kan mo zanfan rant ladan, ou dir, kot mo, aster ou plore. Sa, li enn pwazon sa, ou pa kone enn kou kisannla kapav rant ladan, li enn devwar tou dimoun konbat sa. Mo mazinn bien, 10 an de sela. 10 an, pa boukou. 10 an de sela. Ti gagn enn ka sida dan Moris, enn ka. Mo espere bann frer ekout mwa bien sa ki mo pe dir. Li pa ti dan mo size ditou, me koze la inn vini. Enn ka sida ti ena dan Moris. Enn garson kreol, enn garson katolik, kretien ti gagn sida. Dioses katolik, dioses katolik ti organiz enn gran fonksion dan Marie Reine de la Paix pou prevenir dimoun kont sida. Enn ka ti ena 10 an de sela. Kote mizilman, mo tousel mo ti ale. Mo bizin dir li, mo tousel mo ti prezan. Mizilman ti mal reprezante. Kote Indou ti vini, tou so pandit, tou zot swami finn vini. Kote Tamoul, foul. Kote bann kretien, tou inn vini. Kote mizilman, mo tousel kouma enn betiara laba. Mo tousel kouma enn betiara. Ou santi ou agase kote mizilman, ou tousel. Anfin, fonksion inn fer, sakenn finn fer so diskour, fonksion inn termine. Landime, Monsegner Piyat inn avoy Juma Masjid enn let. Mo ankor ena fotokopi let la. Inn avoy Juma Masjid enn let. Inn dir Juma Masjid, lakominote mousalman pa finn trouv li, li pa'nn trouv li dan obligasion pou li vini. Li pa'nn fer li enn devwar pou vini. Li pa'nn trouv li neseser pou vini. Parski lakominote mizilman panse dan mizilman pena sida. Inn ekrir sa Juma Masjid. Ki lakominote mizilman panse dan mizilman pena sida, sa pa konsern nou. Me zordi ena enn ka sida dan kretien, demin sa pou eparpiye dan Moris. Sa let la, fotokopi la, mo ankor ena. Apre 10 bann ane ki ou'nn trouve, seki Per Piyat ti dir, 2000 ka sida dan Plaine Verte zordi. 2000 ka sida dan Plaine Verte, sa ofisiel sa. Deryer parda, komie ena ankor nou pa kone. 10 bann ane ti ena enn sel ka. Sa osi pa ti mousalman. Zordi, 2000 ka sida dan Plaine Verte. Me kan lasosiete krwaz lebra gete, kan lasosiete krwaz lebra gete, lasosiete kot li al kot li anvi. Samem nou rekolte. Kan ena lemal dan lasosiete, lakoz sa Islam finn dir. Dan lasosiete, kan ena lemal, sa dimoun ki pe fer lemal la e sa dimoun ki pe gete pa pe anpes la, toulede gunahgar. Toulede gunahgar. Toulede koupab parey. Toulede koupab parey. Abe kan ena maryaz mix, kan ou trouv enn tifi mousalman pe al marye dan moushrik, bann krwaz lebra, dir, ki nou kapav fer, ki nou kapav fer enn zefor, bay, sey koz ar li, bay. Met so din divan li, met so iman divan li. Li, ou pa kone par kisannla so koze, li kapav sey konpran. Boukou ena koumsa reysi konpran. Fode pa ki krwaz lebra, ki nou pou fer, ki nou pou fer. Alor, nou size kot ti ete, fode pa tir sa move konklizion la, ki Faraon ti kafir, so madam ti mousalmann, alor gagn drwa, non. Sa, dan sa lepok la, ti gagn drwa, dan Islam pa gagn drwa, shariat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa gagn drwa. Me Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, enn la ti Hazrat Maryam radiyallahu ta'ala anha, deziem la ti Hazrat Asiya radiyallahu anha, ki Allah ti avoy zot depi dan Jannat pou fer khidmat mo mama papa. Sa bann dimoun ki dir Profet so mama papa pa kone si pa pou al dan Jannat, pa pou al dan Jannat. Mo'nn dir sa dan Jouma kot mwa. Pou mwa, kestion pa zot al dan Jannat, pa Jannat. Sa pa konsern mwa, sa ki mo iman dir mwa dapre sa hadis la, sa ki mo iman, mo lafwa, mo aqida, mo muhabbat dir mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so mama, papa pa bizin al dan Jannat. Jannat la mem vinn anver zot. Sa mo iman sa. Sa mo aqida, mo lafwa sa. Pa bizin zot al dan Jannat. Jannat la mem vinn anver zot. Sa bann ki pe dir pa kone si pa bann la pou al dan Jannat, pa pou al dan Jannat. Ou al, ou gete kot ou pou ale. Ou al gete, al gagn ou traka kot ou pou ale. Me nou, nou iman, nou lafwa, nou aqida, nou muhabbat dir nou, alhamdulillah, Rasoulullah so mama, papa, pa bizin al dan Jannat. Jannat la mem vinn anver zot. Bon, Hazrat Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, li dan Haram Sharif, Hazrat Amina radiyallahu ta'ala anha, li tousel dan lakaz. Li'nn trouv sa. Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha dir, kan mo zanfan finn ne, premie aksion ki li fer, dan pozision ki mo'nn trouv mo zanfan kan li ne, pozision ki mo'nn trouv mo zanfan. Kouma li ne, dan pozision ki mo'nn trouv li. Mo'nn trouv mo zanfan dan pozision sajda. Mo zanfan kan li ne, kan premie kout mo'nn trouv mo zanfan ki'nn fek ne, mo'nn trouv li dan pozision sajda. E premie parol ki mo zanfan finn prononse, "Ya Rabbi habli ummati." Pe mazinn so ummat. Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha dir nou, "Fakashafa Allahu an basari." Ki Allah tabaraka wa ta'ala finn lev tou vwal depi lor mo lizie. "Fara'aytu mashariqal ardi wa magharibiha." "Fara'aytu mashariqal ardi wa magharibiha." Dimoun ena obzeksion, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li kapav trouv lest, lwest tou? So mama pe dir, "Fara'aytu mashariqal ardi wa magharibiha." Allah finn lev tou vwal depi lor mo lizie, tou parda depi lor mo lizie, mo'nn trouv ziska dan lest, ziska dan lwes. Dan les osi mo'nn trouve, dan lwes osi mo'nn trouve. Ki mo'nn trouve? Salasa a'lam, trwa pavion. Trwa pavion. Salasa a'lam, matruban, bann farishta finn met trwa pavion. Kot finn met sa pavion la? Alaman bil mashriq, wa alaman bil maghrib, wa alaman ala zahril Kaaba. Enn pavion dan les, enn pavion dan lwes, enn lor Kaaba Sharif. Ala zahril Kaaba. Drapo Lislam sa. Drapo din sa. Zour Rasoulullah pe pran nesans, pe met pavion, drapo lor Kaaba. E pe met enn pavion dan les, enn dan lwes. Ki sa ve dir sa? Sa din ki pe leve dan Haram Sharif, sa din lavwa ki pe leve dan Makka la, sa lavwa ki pe leve dan Kaaba, kot Kaaba Sharif la, sa lavwa ki pe leve omilie lemond dan Haram Sharif la, sa li pou ariv dan les, li pou ariv dan lwes, tou sa. Islam pou anvayir partou. Islam pou anvayir partou. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ninport ki pe arive dan dunya, pa pran kont ou. Mo pa pe dir ou pa pran kont, pran kont, wi. Pran kont. Gete ki pe arive. Dimann dwa, kot mousalman dan difikilte, Allah tir zot. E seki pa dan difikilte, Allah tabaraka wa taala pa met li dan difikilte. Dimann dwa, gete, pran kont. Me anmemtan, pa dezespere. Tou seki ou pe trouve, inn arive dan Bosni, inn arive dan Kosovo, inn arive dan Laserbi, tou seki ou'nn trouve pe arive dan Tsetseni, dan Larisi, dan lepase, tou seki inn arive dan Azerbaijan, dan Tadjikistan, Ouzbekistan, kouma finn exekit mousalman, finn eliminn mousalman, finn exterminn mousalman, tou seki inn arive dan Lespagne, tousala devan ou sa. Seki pe arive dan Irak, seki pe arive dan Afganistan, seki pe arive dan Palestinn, tousala li devan ou, gete mem ou. Nek gete. Dimann dwa ou. Gete, dimann dwa. Anmemtan gard lespwar. Anmemtan gard lespwar. Pa lespwar, konfians, yakin. Yakin, konviksion lor Rasoulillah so parol. Allah so Rasoul finn dir, pou arive enn lepok dan dunya, napa pou ena enn zonpri ki pa pou lir kalima la ilaha illallah. Antie dunya pou lir kalima. Antie dunya pou lir kalima. Antie dunya pou vinn mousalman. Inshallah, tabaraka wa taala. Pou arive sa, li pe arive. Boukou sign ena. Boukou sign ena. Alhamdulillah. Ou pou trouve. E boukou sign pe paret, ou pe trouve bann devlopman ki ena. Zordi lager ant ki zordi? Lager frwad inn fini zordi. Ant Lamerik, Larisi, lager inn fini sa. Ant kominis avek kapitalis, lager inn fini sa. Zordi, se enn lager direk ant Lislam avek koufr. Enn lager direk sa. Lakoz sa finn donn nou enn tit teroris. Kot ena pou touy ou, li dir ou teroris touy ou. Me konbien tan pou ale? Ena plas kan dimoun pe lager pou so lindepandans, freedom fighter. Dan East Timor, kan zot lager pou lindepandans, the freedom fighter sa. Palestinien kan lager pou so lindepandans, pou so later, ki Izrael finn kokin, apel zot teroris. Dan Sri Lanka, kan pe lager laba pou gagn lindepandans, apel zot bann rebel. Lashkar-e-Taiba, kan pe lager dan Kashmir, apel zot bann teroris. De kalite non ena. Mem travay, mem mision zot pe fer. Mousalman kan pe rod so lindepandans dan Kashmir, li teroris. Tamil Tiger kan pe rod so lindepandans dan Sri Lanka laba, apel zot bann rebel. Napa apel zot teroris. Ek rebel kapav negosie. Palestinien kan pe lager, apel zot teroris. Sa Afgan la, kan li pe lager, bann kokin so later, inn anvayir so later. Sa bann Afgan la. Pa pe koz Taliban mwa, pa pe koz sa bann barbar Taliban la mwa. Ki pe bat bann madam kot rod bazar lor deryer. Ki pe anpes bann madam al lekol, anpes madam al madrasa, ki pe met bom dan bann madrasa. 200 madrasa zot finn bonbarde. 200 lekol zot finn kraze. Sa se labarbari. E sa finn prodwir par Amerikin sa. Mwa, mo pe dir vre Afgan. Vre Afgan, bann zom komandan Masoud, bann moudjahidin ki ti lager kont Larisi. Sa bann vre Afgan. Taliban pa bann Afgan sa. Bann katira, plizier pei so dimoun inn vinn laba. Larabi Saoudit inn avoye. Tire depi dan Koweit, depi dan Larabi Saoudit, dan tel pei, tel pei, tel pei, zot finn vinn dan Afganistan la, zot pe lager, zot gagn plas pou zot kasiet la. Sa Taliban. Lakoz sa apel zot Taliban. Me mwa, mo pe koz vre Afgan. Me inshallah, dabor, lager inn fini zordi ant Larisi ek Lamerik. Zordi lager direk ant koufr avek Islam. Be alhamdulillah, ou pou trouve sa sistem kapitalis la osi pou fini. Pou fini sa. Lavey Yawmun Nabi nou pe dir sa, pou ena barakat ladan, inshallah. Ou pou trouve. Lager ant Islam avek koufr zordi, enn lager direk sa. Me sa drapo ki'nn mete lor Kaaba Sharif la, sa lavwa la, li pou al dan lest, li pou al dan lwes, tou sa. Antie dunya li pou ale sa. Sayyidatina Amina radiyallahu ta'ala anha finn dir, kan mo zanfan finn ne, sa ki li'nn trouve la, Kaaba, pe met paviyon dan lest, lwes, lor Kaaba Sharif. Li'nn dir, "Wa kharaja nuran." Enn limier finn sorti, limier finn paret. Mo lakaz finn eklere. Mo lakaz finn eklere, eklere avek sa lekleraz la, ziska Haram Sharif finn eklere. Pa fini, li dir lekleraz la inn kontign ogmante, ogmante, ziska lekleraz la finn ariv dan Lasiri, mo'nn trouv bann batiman dan Lasiri pe eklere. رأيت قصور الشام, dan moulk Sham, dan Lasiri, mo'nn trouv bann batiman pe eklere laba. Hazrat Amina radiallahu ta'ala anha pe dir, mo lakaz finn parfime plis ki mousk avek ambar. وغطت الطيور على حجرتي. Li dir bann zwazo finn antour mo lakaz pe gazouye. ورأيت رجالا في الهواء بأيديهم فانوس. Mo'nn trouv bann dimoun dan ler, linz blan dan ler, dan ler. رجال في الهواء بأيديهم فانوس, ena flanbo dan zot lame. Sayyidina Abdul Muttalib radiallahu ta'ala anhu, li, li ti dan Haram Sharif. Nou get enn kou deklarasion dada la. Sa Hazrat Amina radiallahu ta'ala anha pe dir nou, nou ti get, nou aprann, nou get dada la ki dir nou. Hazrat Abdul Muttalib radiallahu ta'ala anhu pe dir, kan mo ti zanfan ena pou ne, mo ti dan Haram Sharif mwa. حين وقع, sa ler la mo ti dan Haram Sharif. Mo dan Haram Sharif, امتلأت نورا. Haram Sharif finn eklere avek limier. Haram Sharif, dada la pe dan Haram Sharif li. Hazrat Amina pe get sa depi dan lakaz li. Dada la dan Haram Sharif mem. امتلأت نورا ورأيت النجوم. Mo'nn trouv zetwal. Dan ler ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe pran nesans, mo'nn trouv zetwal. Enn lekleraz koumsa, trouv zetwal. Fode mirak mem sa. Dir mo'nn trouv zetwal. قد دنوا علي. Sa zetwal la finn desann ba. حتى ظننت أنها سقطت علي. Li dir ziska mo'nn panse sa zetwal la kapav tom lor nou. Sitan zetwal la ti pre. وسمعت, e mo'nn tande, جدار البيت, Baytullah Sharif so miray pe koze. Baytullah Sharif so miray pe koze, سمعت جدار البيت. Baytullah Sharif so miray pe koze. Baytullah Sharif so miray ki pe dir, ولد المصطفى المختار. Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam finn fini pran nesans avek tou so pouvwar. Finn dir, ولد المصطفى المختار. Mukhtar savedir selwi ki ena pouvwar. Dir Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam finn fini pran nesans avek tou so pouvwar. تهلك بيده الكفر. Avek so lame, Allah tabaraka wa taala pou detrir koufr dan dunya. ويطهر من عبادة الأصنام. Li pou anpes dimoun fer ibadat pou bann idol, pou al prosterne devan idol. ويأمر بعبادة ملك الأعلام. Li pou donn lord fer ibadat zis pou Allah tabaraka wa taala ki Malikul A'lam, limem pli gran Malik. Malikul A'lam. Li dir, mo'nn tann sa, kisannla ki'nn koz sa? سمعت جدار البيت. Baytullah Sharif so miray. Li dir, Baytullah Sharif finn verse dan direksion Rasoulillah kot pe pran nesans. Dan adab, dan respe, Baytullah Sharif pe verse kot Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn pran nesans. Lakoz sa Imam Ahl Sunnat, Maulana Ahmad Raza Khan Fazil Bareli radiallahu ta'ala anhu finn dir, حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو۔ Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li Kaaba osi so Kaaba sa. Kaaba osi prosterne ver li. Kaaba osi verse ver li. Kaaba osi fer roukou ver li. Sayyidina Abdul Muttalib radiallahu ta'ala anhu dir, mo'nn trouv enn dimoun pe kriye, pe ale lor sime. Kriye kouma fou. Abdul Muttalib dir, mo'nn sorti, mo'nn gete, be kifer pe galoupe, pe ale kouma fou. Li dir, mo'nn galoup deryer li, me ki'nn ariv twa? Li'nn get Abdul Muttalib radiallahu taala anhu, li dir, twa ki to pe fer? Li dir, mo ti dan Haram Sharif. Li dir, koz vre. Eski ena kit zanfan finn pran nesans dan Quraysh, dan Bani Hashim? Sayyidina Abdul Muttalib radiallahu taala anhu dir, wi, dan mo lakaz. Li dir, dimoun la inn perdi konesans, inn tonbe. Dir, mo pe etone, kriye, plore lor sime. Apre, kouma mo'nn dir li, dan mo lakaz, zanfan inn pran nesans, inn perdi konesans, li'nn tonbe. Letan li'nn leve, mo dir, ki'nn ariv twa? Zanfan inn pran nesans dan mo lakaz, twa kifer to pe tonbe? Li dir, ou pa'nn konpran. Li dir, zordi laprofesi, nobouwat, finn fini sorti dan lame Bani Israil, inn al dan Bani Ismail. Li dir, mwa enn Zwif, mwa, mo konn Tawret, mwa. Mo ti kone enn dernie nabi pe vini. Selman mo ti pe atann ki sa nabi la pou vinn dan Bani Israil. Li pou vinn dan desandan Hazrat Ishaq. Me tou sa bann sign ki mo'nn gete dan sa lanwit la, mo kone zanfan la inn fini pran nesans, e kan li'nn pran nesans dan Makka, vedir dan Bani Ismail, dan Quraysh. Li dir, akoz sa mo pe kriye, mo pe plore, ki nobouwat, laprofesi inn fini sorti depi dan desandan Bani Israil, inn fini vinn parmi bann Arab aster. Sa zanfan la inn pran nesans dan Arab. Lakoz sa, sa Zwif la pe kriye, pe plore. Parski apre Hazrat Ishaq alayhi salam, tou profet ki'nn vini, finn vinn dan Bani Israil. Hazrat Ibrahim alayhi salam ti ena de garson. Hazrat Ismail, Hazrat Ishaq. De demi frer. Be dan tou nabi ki'nn vinn apre, inn vinn dan desandan Hazrat Ishaq, Bani Israil. Tou inn vinn dan desandan Hazrat Ishaq, Bani Israil. Dan Bani Ismail, dan Bani Ismail, finn ena enn sel nabi. Dan zanfan Ismail alayhi salatu wasalam, enn sel nabi. Dan Hazrat Ishaq, so bann zanfan, ena boukou nabi. Boukou nabi. E Allah ti dir, mo pou donn barakat. Laba finn ena boukou nabi. Me dan Hazrat Ismail alayhi salam, so bann zanfan, dan so bann awlad, enn sel nabi. Se selman Rasoulillah sallallahu taala alayhi wasallam. Selman, dan Bani Israil, tou nabi ki'nn vini, finn vinn pou enn rezion, finn vinn pou enn sertenn dimoun, finn vinn pou enn basti, finn vinn pou enn lavil, finn vinn pou enn landrwa. Dan Bani Ismail, Hazrat Ismail, so zanfan, enn sel nabi finn vini, selman finn dir, "Inni Rasoulullah ilaykum jami'a", mo finn vinn nabi pou tou dimoun ziska kiyamat. Pou tou insan, mo vinn nabi, mwa. Sa mem vinn pou tou li. Abe, finn dir nou ki Nabi Karim sallallahu taala alayhi wasallam, kan finn pran nesans, lakaz finn parfime. Limier finn paret. Bann farista finn vinn akeyir sa nesans la. Allah so Rasoul ti dan sajda. Bann zwazo finn montre zot kontantman. Finn dir bann zanimo dan delo finn montre zot kontantman. Bann zanimo dan lafore finn montre zot kontantman. Farista finn montre zot kontantman, bann djinn finn montre zot kontantman. Tou kreatir ki ti ena, zot tou inn montre zot kontantman, zot tou inn montre zot lazwa. Enn sel kreatir ti ena sa ler la, so figir ti makatia rasi. So figir ti koumadir laklos lapremidi. Makatia rasi, dipin rasi mem sa. Enn sel kreatir sa ler la. Pa'nn kontan ditou. Kisannla sa? Selman Seytan. Seytan inn fini dezespere. Figir makatia rasi. Alhamdulillah, demin Eid Miladun Nabi sallallahu taala alayhi wasallam, tou kreatir kontan, mousalman kontan, mousalman gramatin li pou reyni dan masjid, pou koumans fer eloz Rasoulillah, pou lir Naat Sharif, pou lir Daroud, pou avoy salat wa salam. Apre namaz Fajr, pou koumans prepare, pou fer prosesion, pou tir djoulouz, li pou kontign so zikrullah, li pou kontign so Naat Sharif, li pou kontign fer kozri lor Rasoulillah so lavi, li pou kontign montre grander Rasoulillah, fazilat Rasoulillah, li pe montre so kontantman. Demin osi, bon pou obzerve enn sertenn figir, ou trouv zot makatia rasi. Gete demin. Kan ou pe fer prosesion, kan ou pe al dan Yawmun Nabi, ena enn figir pou mark ti arase, ou fini kone dan ki ran li ete. Fasil, fini kone. Kan Rasoulillah ti pran nesans, tou ti kontan, me ti ena enn so figir ti rase. Me demin, kan ou trouv kikenn so figir rase, ou fini kone dan ki ran li ete, bay. Kifer to pena sa kontantman la, twa? Kifer to pena sa lazwa la, twa? Allah tabaraka wa ta'ala pe dir, "Laqad manna Allahu alal mu'minin idh ba'asa fihim rasula." Samem pli gran faver, pli gran kado, pli gran niamat ki mo'nn done sa, ki mo'nn avoy sa Rasoul la. Be zour ou'nn gagn sa kado la, ou'nn gagn sa niamat la, ou'nn gagn sa faver la, ou bliye sa zour la, ou dir sa zour la pena okenn linportans. Sa zour la enn zour normal pou ou, zour ou'nn gagn pli gran kado, pli gran niamat, pli gran faver. Sa zour la ou dir koumsa, ah, 12 mars, ou'nn gagn lindepandans, pavion lindepandans ou pou al leve. Pavion, sante nasional ou pou al sante. Ou zanfan pou sant sante nasional dan lekol. Pena sirik la. Kifer? Sa zour la faver. Sa zour la faver. Ki faver? Nou'nn gagn lindepandans, nou pei finn gagn lindepandans, nou'nn resi gagn lindepandans. Nou pa kapav bliye nou bann ero, nou pa kapav bann dimoun ki'nn rod lindepandans. Li vre sa. Fode pa ki nou ehsan faramos. Fode pa ki nou ehsan faramos. Lindepandans pou nou sa. Alhamdulillah, lindepandans pou nou sa. Vremem nou bizin pa bliye. Enn kado sa, enn niamat sa. Allah tabaraka wa ta'ala dan Koran finn dir mazinn nou lindepandans. Dan Koran, dan soura Ibrahim finn dir. Mazine zour ki Allah finn donn la, kan ti liber Bani Israil, Hazrat Mousa ti liber zot, li dir mazinn sa zour la. Fode pa bliye, lindepandans enn niamat, sa enn kado sa. Bann ki'nn rod lindepandans, zame nou pou kapav bliye. Lemond kapav bliye, dunia kapav bliye. Mouselman pa kapav bliye marhoum Sir Abdul Razak Mohammed. Dimoun pran so nom lor radio, napa pran so nom lor radio. Dimoun koz li lor televizion, napa koz li lor televizion. Mouselman, li pou tap lestoma, li pou dir li, si pa ti ena marhoum Sir Abdul Razak Mohammed, napa ti pou ena lindepandans. Nou pa pou kapav bliye li. Nou pou touzour lev lame, nou pou dimann dwa. Ki Allah desann so rahmat lor so kabar. Nou pou touzour dimann dwa. Selman tousala ki'nn fer, tou sa ki'nn rod lindepandans, rod lindepandans pou enn pei. Inn lager, wi, pou enn pei. Pou 1 milion dimoun. Alhamdulillah, 12 Rabiul Awal Sharif, 12 Rabiul Awal Sharif. Pa enn pei finn gagn lindepandans, pa enn group dimoun finn gagn lindepandans. Sa Rasoul ki'nn vini la, finn liber limanite an antie dan dunia. Finn liber limanite. Lakoz sa, nou pa kapav bliye sa zour la. Lakoz sa, nou pa kapav bliye 12 Rabiul Awal. Be alhamdulillah, demin, nou zourne pou traverse dan fer zikrullah, Rasoulullah so zik, dan daroud, salam, fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me anmemtan ou obzerve osi kisannla pe kontan, kisannla pa pe kontan. Kan ou trouv bann figir dipin rase, ou get li bien. Ou trouve, pou ena bann figir dipin rase, pou vinn vey-veye, kouma bann jasous, pou vinn get-gete kisannla pe fer prosesion. Pou ena sa, ou fini kone sa. Me selman nou, nou devwar ki ete, alhamdulillah, tou lanatir ti manifeste kontantman, exsepte Seytan. Anou met nou ansam ek sa, tou bann kreatir ki ti manifeste zot kontantman la, ti montre zot lazwa, ti montre zot kontantman dan sa zour la. E anou zwenn nou avek, kouma mo ti dir dan Jumma, anou zwenn nou avek lavwa Sayyidina Imam Ahl Sunnat, Maulana Ahmad Raza Khan Fazil Bareli radiyallahu ta'ala anhu. تا حشر ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم۔ تا حشر ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ Ziska kiamat nou pou selebre Rasoulullah so nesans. Ziska kiamat nou pou selebre so nesans, nou pou montre nou kontantman nou. Kantmem Wahabi Najdi zot figir pou vinn laklos lapremidi, kantmem li vinn dipin rase, sa pa dir nou nanye sa. Nou, nou pou montre nou kontantman nou, dan sa mem kontantman nou diboute, nou fer salat wa salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala donn nou tou hidayat, donn nou tou tawfik, e nou dimann dwa tou seki nou finn aprann, Allah tabaraka wa ta'ala fer koboul dan so barga. Si arive dan pe rakonte, dan pe explike, dan pe koz Koran, Hadis, si finn ena kit erer, finn ena kit mankman, nou dimann dwa ki Allah tabaraka wa ta'ala fer maf. E prosenn fwa kan nou koze, nou koz avek tou prekosion ki pou pena erer kan nou pe koz Koran, Hadis. E nou dimann dwa seki nou finn aprann, Allah tabaraka wa taala donn nou hidayat pou fer amal osi lor la. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.